her eve girdiğinizde maşallah. Maşallah. La kuvvete illa billah. Hak. Ne korkma. Maşallah. Ateş düşse bütün dünyaya bu kimse bir şey olmaz. Allahu Ekber. Subhanallah. Şimdi işaret verdi. Hak. Allahu Ekber. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Ey Rabbimiz bizi affeyle ya Rabbi. Sen. Tövbe ya Rabbi. Tövbe ya Rabbi. Tövbe. Eve girdi. Maşallah. La kuvvete illa billah. Anladın? Hiç korkma. Mühim şu an. Maşallah. İleride olur hemen. Maşallah. Hak. Nerede? Ham yerinde. Allahu Ekber. Subhanallah.